Tonta. Hola amores, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo. Y nada, es que os quería decir que habemos batidora nueva. Bueno, batidora no, en realidad licuadora. Y no es por nada, es más que nada porque es que ayer me cargué la batidora. Y entonces, pues para esto, o sea, para hacerme los zumos y los batidos por las mañanas y todo el rollo, pues como que necesito la batidora. Así que nada, he ido, me he comprado una licuadora. Más que nada, después veremos si he acertado en lugar de comprarme la batidora. Porque tenía la batidora de vaso en la que me lo podía hacer todo. Pero lo que es el batido el batido salía bien. Pero los zumos salían pues eso, pues muy espesos. Entonces la chica de la tienda me ha recomendado la licuadora y nada, y voy a probar. Y pues he decidido, a ver, primero, para empezar, os iba a contar otra cosa, pero que os suscribáis, que le deis al like, que le deis a la campanita y que nada, y que me comentéis y todo lo que vosotros queráis. Vale, lo siguiente que os iba a contar es que no he usado una licuadora en mi vida, o sea, me imagino que esto tampoco te hará falta nada, o sea, pero, y nada, y os voy a enseñar para la primera vez que uso la licuadora, la voy a usar con vosotros, aquí en el vídeo, y os voy a enseñar cómo me hago yo el batido verde que me hago, desde hace unos días y tal, y lo que le he hecho, ¿vale? Y entonces pues ya probamos a ver qué tal. Primero si os enseño, mirad, o sea, a ver, todo esto es lo que se le echa, no sé si lo acabáis de ver bien, a ver, vale, bueno, más o menos, os voy a contar lo que es, ¿vale? Que es lechuga, ¿vale? Limón, y dale con él, ¿vale? Me acabo de dar cuenta hasta yo. A ver, la lechuga, vamos a empezar por el principio. La lechuga, le suelo echar unas 4 hojas de lechuga, aquí habréis visto un poquito más, pero es porque son pedazos pequeñitos. Después un limón, ¿vale? Que un limón sí que se lo he hecho entero, pero también es porque a mí me mola mucho el limón. Si os vais a hacer el batido, id un poco con cuidado porque si no vas a ver mucho limón. Después un trocito de jengibre, como unos 2 centímetros de jengibre, sobre todo al loro con el jengibre, que pica un montón, pero bueno, después tenemos también media manzana, ¿vale? Medio pepino, una cucharadita de espirulina, ¿vale? Que es una alga orgánica que he descubierto hace poco. También de esto, pues, y nada, es de la marca Procis, pero bueno, hay de todas las marcas. Entonces, y para probar. Bueno, vamos a ver, ¿vale? Yo me he leído así momentáneamente las instrucciones, ¿vale? De la super bati. Mira, es que me encanta. Y vamos a ver si no la lío muy parda, ¿vale? Entonces se supone de que tengo que meter esto aquí. Igual, espera, igual lo deberías partir un poco, ¿no? Es que esto deberías haberse preguntado a alguien, Raquel, antes de hacer estas cosas. Porque me dice que prense un poco, perdonad, que es que creo que estoy susurrando un poco y no sé hasta qué punto me vais a ir, ¿vale? Con la prensador, así. Uy, a ver, espera. Voy a aguantar esto aquí y a ver qué es lo que pasa. Cuidado con el ruido. Buah, pues sí que lo licuo bien, sí. Casi nada. Después os enseño cómo se está quedando, ¿vale? Pero, a ver, es que me da un poquito de miedo. ¿Qué le pasa a este? ¿No va? Raquel, dime que no te lo has cargado ya, por favor. Por favor, dime que no te lo has cargado. Así que va. Creo, a ver, no sé qué le está pasando. Voy a meter los deditos. Esto no lo hagáis en casa, por si las moscas. A ver, pero, vale. El tema es de que lo estoy haciendo en trozos demasiado grandes, creo yo. Vale, esperad, la cucharada de espirulina. A ver, por aquí. Arriba. Vale, es por esto. Quería hacer la prueba de si podía tirar el limón con piel y va a ser que no. Porque esto así. Nada, que se ve que tampoco sé usar una licuadora. Pero bueno, que con el tiempo y la práctica, pues me imagino que al final. Oye, esto no va, de verdad. Qué cosmopaleta que eres. Por favor. Vale. A ver, pues vamos a ver esto al menos. Vale, voy a intentarlo hacer un poco. Y si no, vale.
que... A ver, os voy a enseñar ya cómo se está quedando de líquido. Voy a darle un traguito. Otra vez zumo. Ostras, es súper, súper líquido, me encanta. Y en el momento en el que le coja la práctica, creo que me va a molar un montón. Y que me voy a hacer muchas más cosas de estas. A ver... Bueno, nada, o sea, es decir, ya después de haberos enseñado mi licuadora nueva, yo voy a seguir dándola, porque es que si no me vais a estar bien. Me vais a estar viendo a dar batidos y también es una tontería. Y nada, espero que os haya gustado la experiencia. Contadme vuestras experiencias con las licuadoras, sobre todo, dadme recetas de zumos y de batidos y cosas así que me molan un montón. Y nada, cuidaos y fundidora negra. Y bueno, aquí lo veis, lo que pasa es que con esta luz se ve casi negro, pero en realidad es un verde chulo, a mí me gusta el verde que es. Y nada, y ya está, he probado. Hasta luego.